l'Atlantique, le village de Kabou vivait au rythme des marées. Depuis quelques saisons, pourtant, la mer semblait dépeuplée. Les chalutiers de nuit ratissaient au large, et les pirogues revenaient maigres. Le vieux phare s'était écroulé pendant l'hivernage, ne laissant qu'une lanterne de bronze noir de suie, héritée d'un ancêtre veilleur. On disait qu'elle pouvait rappeler les vivants si l'on payait son prix. Un homme en costume blanc, M. Diop, arriva de la ville avec des plans brillants. Entrepôts, projecteurs, quais modernes. « Je vous apporte le froid, l'électricité, les marchés », promit-il. En échange, il voulait la plage, la mangrove, le droit de pêcher, en soutien logistique. Le chef hésita. Les anciens se consultèrent et les jeunes rêvèrent de lumière neuve. Le soir de la fête des filets, le ciel tourna d'un seul coup. Une lame noire écrasa l'horizon. 5 pirogues furent avalées par l'orage. Parmi elles, celle de Samba, le frère de Nourou. La pluie cloua le village à la terre. Les appels se brisèrent dans le vent. Diop sourit jaune. Avec mon port, on aurait des radars. La phrase tomba comme du sel dans une plaie. Nourou grimpa la dune du phare. Elle prit la lanterne de bronze, lourde comme une dette, et l'alluma avec un bout de corde goudronnée. La flamme vacilla, puis se dressa bleue. Nourou se souvint de la rumeur. La lanterne répond si on lui donne une nuit qui ne reviendra pas. « Prends mes nuits », dit-elle au vent. « Laisse-moi leur vie. » La flamme se fit haute, tordue comme une plainte. Au-dessus des vagues, des fils de lumière se déroulèrent, tendus vers le large comme des doigts. Le tonnerre recula. On vit d'abord une coque, puis 2, puis les 5 pirogues, guidées par le faisceau, rentraient une à une dans la crique. Samba tomba à genoux, trempé, tremblant. Nourou sourit. Ses yeux pourtant restèrent grands ouverts jusqu'à l'aube. Elle avait payé. Dès lors, Nourou ne dormit plus. Ses paupières brûlaient, mais la nuit ne l'emportait jamais. Elle passait les heures sombres sur la dune, lanterne au poing, balayant la mer. Elle vit les chalutiers à l'horizon, lents requins de fer. Alors elle organisa la ronde des miroirs. Des enfants, postés sur les cases, renvoyaient la lueur. Les pêcheurs frappaient les tambours d'alerte, les vieux soufflèrent dans les conques. Le faisceau verrouillait la baie, et les braconniers, éblouis, changèrent de route. Diop tenta de récupérer le miracle. Il dressa une tour LED et fit peindre son nom dessus. La première nuit, l'installation grilla sous l'humidité, pendant que la lanterne têtue tenait debout. « Superstition !» cracha-t-il. Mais les pirogues, depuis, rentraient pleines plus souvent qu'avant. Les semaines passèrent. Nourou apprit à vivre son rêve. Elle marchait avec un pas neuf, précis, comme si chaque pierre lui parlait. Les enfants posèrent la tête sur ses genoux pour écouter le bruit du sommeil qui manque. Parfois, elle sentait ses doigts se trembler. Elle se souvenait qu'elle était humaine, pas flamme. Un soir, la mer était si calme qu'on entendait les crabes écrire leur chemin. Diop revint avec des gendarmes et des contrats. Vous signez, vous gardez la lanterne pour les touristes. Moi, je prends le large. Nourou leva la flamme vers la mangrove. La lueur accrocha des yeux luisants, pas des esprits, mais les regards du village, rassemblés en silence. Les tambours commencèrent, lents, comme une marée qui se met d'accord. Le chef tourna les pages, referma le dossier. « Nous garderons la nuit et la mer, dit-il. » Sans propriétaire, Diop s'en alla en jurant contre le retard. Le lendemain, on balisa la baie avec des piquets de coquilles. On planta des palétuviers. On établit des tours de veille. La lanterne restait au sommet, gardée par Nourou. On grava sur la pierre du phare. La lumière qu'on partage tient plus longtemps que celle qu'on vend. Samba demanda un jour, « Reverras-tu le sommeil ?» Nourou regarda la mer, puis le village, puis la flamme qui résistait au vent. « Quand la mer aura moins peur que nous, dit-elle. » Alors elle leva la lanterne, et la nuit, loin d'être ennemie, se fit chemin. Dans sa clarté, Kabou apprit à pêcher sans se faire voler, à refuser les contrats en plein soleil, et à tenir éveillé ceux qui méritent de vivre. Quant à Nourou, on jure que, certains crépuscules, ses yeux cligneraient enfin. Une seconde, juste assez pour rêver la suite.